Pinia video long bang ke nalitum phan asap so important je chat ta thek mate nalitum phan kenang so ta thek athe pini labang so video long nili nang ke than ponjia bang ke non ki bang ji Assam direct record mena long kupi pi a documents si important mal labang so puthak sinali tum phan ison so ni alam labang so video long nang than pachini ponik po la penali tum stame labang so video kicheng pen ki jur an kilang ya fansi nilihin pen stame tuning riponik lo tangte aprangsi kardom kadu kawe karbitish 2.0 YouTube channel ong kelang rat do ana fans tami nangli tum jong si labang so YouTube channel na anta subscribe krelang polote pader de pin penali tum subscribe igon la penali tum latest update kelang wer je afan pura telegram channel ong stamin nang join dun ikon tangte copy pia documents si kenang so sotma labang so puthakle pathiek pen lang pononang la pen chithan pononang lapen non pathiek pen chithan pononang kupiat pia documents si non kiwangji Assam direct record menalong kinang sot ma mate important ma labang so a documents amen bangkela son hello aprangsi labangke caste certificate bangke kaduka welong stami ajhak long ke duta haipo mate adhok long bangke ave ta haila asi ke do tum stami nalitum online pen aprangsi labang so caste certificate abang nalitum digitize nang po mate digital ason claim nang po labang so ke claim nang ji a process labang ke nalitum methang a mobile pen stami chok ek kali pulote tebok het CSC center long dam pen stami nalitum digitize bange claim igvek nang po athemala offline min ka apply aka certificate bangke documents verification ahut problem do chatiti nasi nona bangke online bin ka apply aka certificate abang si lahai awering war sailong bangke important iglo mate kenang iksor lo lasi nalitum longjong si card certificate do pulote digitize telang pulote prabjen pe nalitum digitize igon mate digital claim igon lalo pulote nalitum mo kijoy ki ya phano mate aprang thanga problem kavidet je phano la pela son lo number 2 along bangke graduation certificate aputhak nang than pon ikpo graduation kacharli abang phitume du uta hais tami certificate bang avidet ta hailang athema copy apot ma labang su certificate kinai labang kela son lo graduation post afan jong sinali tum jogdonji pulta hala bang so hot bangke labang so certificate bang nang igvek po lasi nali tum han important iglo graduation certificate bangke lasi graduation certificate kavelang atum bangke prabjin pen apply dun igon la graduation ke charli tang abang fitum do pulote graduation certificate bangke lata si important ikpik lalo lapen number 3 along bangke labang so certificate ke nali tum aredeng duta hai stame dukok puai phis tame sulile data thegi athema labang so certificate amen bangala son hello employment employment card mate employment certificate labang ke nali tum aredeng duta hai stame halabang so ke dotang aka start dia ekta employment exchange bange non ke bangji awreng war saifan bangke chokchi data thek mate sulile data thek athema pena ana bang phi tum long bangke offline ben customer employment exchange certificate si do chodi lasi labang so certificate labang tala sonlo lata online pen kasilam mate customer employment exchange si non molam awreng war sailong bangke accept ikchot lapen labang so employment exchange song se avi pulte nalitum achat awreng war sailong stami nalitum jogdun iglongle lapen jogdun iknu dagi athema offline no online non employment exchange a number bangke nalitum pidun igvek nei la so apot sinalitum labang so employment exchange a certificate bang nalitum long do vek nangpo lapsi labang so employment exchange certificates tami nalitum hemi nilun pes tami nalitum a mobile mate laptop pes tami apply ikme kali pulte nalitum tebohe CSC center long dam pes tami nalitum apply iktame apply ik longi la silabang so certificate lata la hello important nailo la jong save te nalitum ajat awreng war sailong stame jogdun iklong lelo la se prabjin pen pada dipin pen nalitum labang so certificate stame semar igon la pen
ready ik bom number 4 along mana son hello number 4 along make computer certificate latai si kenang sotlo adhok avor engwar sailong bangke computer diploma dunaing kusri tok pon halabang so avor engwar sailong si nalitum jogdun exi pulote hodak stame nalitum certificate bange kenang sotlo computer certificate labang kela sonlo pena anabang pu abang fitume computer ki ber thekte mate lang thekte pin pen stame certificate abang ke do exi stame mo verification mate test and lo pulte thekte delote labang ke nalitum long kilong ji dog dog avor engwar size stame nalitum long iki data thek lasi adhok abang fitum long bangke computer course and ipin pen stame computer knowledge bange kidotang si kidotang tumta dotahai lasi alang litum bangke nani center long pen dam pen ada sonsoni exam pi pen stame alang litum bangke certificate and pon ikme sitame computer thekthepin la pen ber thekthepin pen certificate ke en bangke na son bangke mo aprang problem do ikogi lasi nalitum jongsi labangso certificate jongsi naing pulte tibok het nalitum computer center long dam ikpen nalitum humri dam igon hoda nalitum asap sowes tame nalitum course en igon la pen certificate nalitum en pon ikdiatnon jo la hello la son pli a documents bange nalitum non la Assam direct recruitment ki jogdon jia hod bangke kenang iksot lo kenang iksot a certificate lo as nalitum labangso pli a certificate ba nalitum ready ikbom nang po mate chithik mek nang po lasi puthot nile amen en pon thu po aprang se kenang ji labangke caste certificate nang ikpo lapen graduation certificate nang ikpo lapen employment exchange certificate latanang ikpo lapen computer certificate la pli bangke nalitum pan kenang iksot lo lalo la sinalitum employment exchange la pen caste certificate koson si ka apply nang jima pula bangso puthak jong silang tung polte la bangso comment la bangso video comment along nalitum pingon nili la bangso aputhak stame video nang wan pi po nasipini a video long bangke nili la ansing ton ponjok jidat pola pen la bangso video jong sinalitum kelang pening sample te labang so video kan mas share nalitum share go lapen labang so YouTube channel nalitum subscribe krelang polate subscribe ik danon nasipini video long bang nila pathiek nalitum han short information na 1 pi ik bang kela anchalo lasi dume thak me kadu kawe Karbitis 2.0 YouTube channel long kela ara do anfans tame nilihin pen kardom to change